Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Epril 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Mongdur uttore Bolibazaror ekzon Rohingya gariwalare geçottú gari no ruke hoiyóre beca-beci maradóra goijjé Sekkengot. Arkanot zaga zaga zór adde boiyar beci ónor zoriya Rohingya ókkolor gór beca-beci nuksan óiye. Mongdur uttore dóijjil de maincóttu tin zon eri dil de hítarare arekbaró takid goijjé giyé de háilla. Mongdu Busidongor mazé ehón arekbar hókumote Rohingya ókkolore zulum goríbolla noiya bahana tuwaibar andacá asé buliyóre Rohingya ókkole buzér. Birik sára ekzon Rohingyaye Borma gormenore noiya hotá loiyóre hotá buzai de híyanolla buliyóre Rohingya ókkol ehón beca-beci dhorar. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Bolibazaror uggwá Rohingya zibar nam Sodulla Bahonna Siddik Holiba, ibe ham goré de uttoror saide gari loiyóre fasindar mare, zeçé ekkán lainka fasindar mare de gari asé, gari yián loiyóre háilla Bolibazar gólor gaide woktor mazé geçore co gorí giyé buli hoiyóre Sekkengot táke de duizon Rohingya, ekzonor nam Abu Toyyub, bafor nam Muhammad Rofik, ar ekzonor nam Halaboda, bafor nam Roshid. Itará dunizone ibáre dham mari baade Sekkengor bútore golaiyóre kudar diyóre beca-beci maradóra goijjé. Endilla gorí maijjé de ehón base ne no base héndilla hálot ói giyé goi. Sirif híbar kosúri óilde dairor bar kule gari ekkána gorí co goijjé de híyanolla buli. Ar mari beccór mazé Sekkengor mazé uggwá Mogor fua raikké, zeçé Rohingya ókkolore dóri nizaiyóre beca-beci berehemir sáñte maribálla ziba Matulla hoóde hé Murungfara híyanor. Giyé de háilla 23 taríkor din Arkanor mazé zór boiyar beci ónor zoriya beca-beci Rohingyar gór bari báñgi giyé goi. Ar beci sá gas gusala báñgonor zoriya ziín beci sá zetarár gór bari furiyaré bacá mari táikke de héndilla bacá háni beca-beci Mongdur uttore báñgi giyé goi. Ehón tarár hálot beci hóraf de híyanolla buliyaré tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Héndilla ódede Bangladecor mazé asé de Rohingya refuji ókkol ziín noiya hálotor mazé aiyaré bacá háni mozbut gorí bañdí no fare de héndilla bacá háni beca-beci báñgi giyé goi ziínor zoriya ehón Bangladecor uore Rohingya ókkol beca-beci duk fadde yián zana giyé. Yá baade muúntu aiyér de zóror thaim gólor gai endilla hálotor mazé añára keéngorí basiyum buliyaré tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Hás gorí Mongdur uttore gór bari furai di félai de héndilla fara ókkolor mazé bacá háni bañdíyaré táikke de héndilla Rohingya ókkole adde ar Bangladecor mazé noiya hálotor mazé aiyaré foóñiccá gai de héndilla kessú Rohingya refuji ókkol Teknaf, Koksabazar, muktalif elaka ókkolor mazé asé de ítara. Mongdur uttore Ludeng hoóde fara yíanottú yar hotodin age 11 zon manúic ziín dóriyaré leigil goi, héttu tin zon manúic wapes farar mazé sóhi salamot ei dil ítara accíl, aái baade giyé de háilla acanokot hítarare ar hítarar fúañti zabi noóilde farar zimmadarre mirepe ókkol hítarare dhakkíl. Dhaki baade giyé de háilla sáik goríyaré ódode arekbar wapes farar mazé aái faijjé. Ar baki ancto zon ziín ehón foijjonto bon asé, hítara yó sóhi salamot wapes nizor farar mazé aái faribálla buliyaré tamam Rohingya ókkolore duar dorhás goijjé, ar hítara ehón foijjonto bon asé. Ar hítarar loi dol ói aiccé de maincé duar dorhás goijjé de tamam Rohingya ókkolore tarar zoldi reháir rasta bonibálla buliyaré. Aijja hoddin foijjonto óiye de Mongdu Busidongor mazé Borma gormentor fóuj adde ar militari ókkole ehón arekbaró kucíc gorédde noiya hotá hoói hoói endilla Rohingya ókkolor sáñte zulum goríbolla ar noiya torika ókkol banaiyaré Rohingyar fara fara endilla militari adde negasom fulic ókkole beca-beci duñra dára gorédde yíanolla buliyaré farar elakar Rohingya ókkole beca-beci dhorar. Aró hítara hoódde farar mazé hóraf manúic ókkol asé, hítararé tuaibálla añárattú ze honó surotte tuáñrar górore cek gorá foribóu, fararé cek gorá foribóu, héen hoói hár elaka ókkolor mazé ehón arekbar ódode yar age goijjíl de héndilla fitna fosad ókkol aníbolla buliyaré héndilla hókumote beca-beci domki dedde yían hár elaka ókkolottu zanar. Ar hás gorí ehón Mogfarar Mog ókkolore yó hókumote uskai di diyaré héndilla fitnar mazé dhaliyaré, matár mazé endilla oinno oinno hotá ókkol noiya híinoré golai diyaré héndilla hálot banaibálla buliyaré Mogor Fara ókkolor mazé yó zai zaiyóre héndilla mitin ókkol gorór goi de yián Rohingya ókkole dekér. Hé zulumottú basibálla bóliyaré zedún Rohingyar zimmadar ókkol ar Rohingyar dorot raké de héndilla activities ókkol beggúlune ze zettú fare héttu kucíc goríyaré ehón noiya gorí plan loiyaré Rohingya ókkoloré Arkanor mazé zulum goríbar torika banadde yiánottú basibálla zeddur kucíc gorá foré héddur kucíc gorí zaibálla bóliyaré hár Arkanor elaka ókkolottú zanaiyé. Mongdor doine Thawancong hóde Bossárar ekzon dhahañthi hásiyot raké de Rohingya zibár nam Abdul Hakim mochhúr, ibáye Burmese language loiyaré hodún hotá ziín hálloi hoiyé dé ar hoiyé dé íba honnúa dé hían nozanónor zoriya Rohingya ókkol becá-becí perecanot accíl. Ehón pakka gorí zana giyé dé zibá hotá hoiyé híba Mongdor doine Hoijjabilor fukottú Zadiyar de Natala Mokfara asé, hé Mokfarar mazé hámica táke de uggúa Teramu zibáre beci issá Rohingya ókkole siné. Ar siné de uánolla bóliyaré 9 October baade lótiyaré hár Rohingya fara ókkolor mazé hé Saiground Teramu íba Towleror zimma yó ada goré de híanolla bóliyaré beci issá Rohingya fara ókkolor mazé aiyaré gúra fira bec goittó de híanolla bóliyaré hár ekzone siné. Yá baade hítar loiyaré héndilla noiya hotá hodún hoónor zoriya ehón Rohingya ókkol bicá-bicí musibotor tole fori zargói bóliyaré elekar Rohingya ókkole hoór. Híya baade Mok somajor ekzon Mok loiyaré yó mamela híanor babote takid goijjé dé woktor mazé pakka gorí zani faijjé dé. Hotá híin hoónor zoriya ehón Nemrettú fottí Mokfarar remi reppa ókkol Mogor dhaidhoóñr ókkol dhaki dhakiyaré ziín Mok somajor matár mazé óiya noiya hotá ókkol hoó hoiyaré héndilla arekbar ódede Rohingya ókkolor uore fosad goríbolla hókumotor ofisar ókkole héndilla Mok somajore matár mazé hosu fata dholi der fán goríyaré héndilla Mogore buzar bóliyaré pakka gorí zani faijjé dé uggúa Rohingyar kabel hástiye zanaiyé. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.